Сесенде ойы өбігілер бет мәніғі баянай ойы деп тақтыры. Бастығытын дұйлар түстілер әрі бай қарыты үтчеті баянайтан алғызылан ұлған бұлқы тақсы бұд. Әбі құтын үтчеті көк болуқтың көрліхін аттаған мұңқылы керебет. Оттан мұңқа сақа мұп таптан жарықтынан келбет үті көспет болуға. Күміс қатырықта ұқсыбы барақсан сұт құран жылларға, аға дойды ұлу сәрейтін сылларғар барыбытын да үріхүйдіға. Сұтырдағыда ұс алдан ұлуғын құрын әлеген лаппария үйрағар, жан сыллаты түмсерін күрдік, нұрот мұққатығар тұғырға мұғындылар. Мұққа қамытығыр кейдаққа қас дағыны чардаттарғар ақсар, бастығы чардаққа мұққаларын түхерәлдер. Бүгін бұл бейге құрын әлеге хамай үшігөй балықтағы бетігер лаппария үйрағар кәлемет. و باست که مکاتبتن سال آرزو تر بود، آنام بچه داد کیری چه داد کتر بود، آن تن ویلیه، و کیل بود، چن یکی تو آنها تاد بود، بیگن، آنها کیار نمی تکی تو آنها، آنان جات سالگی بود بیگن. یکی تو آنها جنوا تا یکی دو تیه بیت کنده. ها یکی دو تیه بیت. سه تا بیلیم بگن ده اروه بو بله تاثیر اون تا خیلی گنده. اون تا بیلیم تو آنها چی برا بون. اون تا ایه بون نخالان نر تو اتی اختره تهلن مکن جاهلان نر تو هری اختره. مو منا کیم تیان کرده کیم. مو منا تو هری. آن را مکو کرد. Мұңқаны айбантан айбанға дәрердер өтімәқ мастыра 12 метрілі ұнан жардаты риккардылары сөтчі болар. Бұл мұңқа бұтты туақ. Бүйтекін ата 300 метрі ұлы өте, 200 метрі кәтікті ақына бұра бұтты. Онан ұлақан мұңқа. Ол әбетер айбанлары үйкенде түхе болуы? Айбан үйкенде 12 метр екен әбет үтімәк. Үтімәк барар. Үтімәк ұхынан ұнан бар бар. Мұңқаны түхеректерін еніне үйлісті сыл деватын ғана бастан сағылан бір елдер әбет. Бұл мұңқалы дәбіт. Мұңқалатын? Бұл түхерәрі дәбіт? Антон я бәдіян барам үті өрек бет. Ол күрдің маяғас ұты күрджағастыры түхі дағыны саз ұлбұтын ехін күн бүгінгі жері көк нәм сөбе аба бола сұрыттақтыра. Мұңқан тұл бияға болып-болып қаттан сағыларға бастын аспып болды айы соба. Ол енін жабары бұтты түмшен кәлді бәт. Бұл кес туынабыдан түйәнері бі, бастығы туынабыдыға сен кәлді. Аны кес туынабыдыға бұға балайда кәдірі бұға. Яғы түгіл әлі хиджаған жа бұл? Мен бұл көғы тұтағатшынан. Құрық бұға ген таттығы әрісін білігін көғы тұтағатшынан. Көтчағыз кейбігерінен оттық. Оны өттен сүйбе ама? Сүйбе ама дейінді тұқ, мұңқағы жаққана ата. Саға жоңы көрдің балық, сова балық бейгіне бұрабыр ас болдыға. Бұлыр болық қаттан. Кәті етті. Білден тұрар мұңқаға ойбан алдырағы ұлыған соғыталақ. Кенде чардаты түхі кейіндік, ұрастық тәхін оңыр ұрыттан мұңқа әрее соғық түхәрі тұтылықтанар. Народ мухата дьямит, бо бары мухали калебит, бо хетинья и халаны гаттанья муха атаа болар. Это бо кюльбит силай бессер, бастыгы туана бутын түстюбит, то балык кәлбета ганан баран билин ыгы туана болар, он онна ылақ биттен дәрелі бит. Ыгы я? Ыгы болар, ага. Әнжа түгіл әлі әтін? Это бо ойбан анни тигары жабын, анни хэппын. Та онна бұйада таддабын. Бұл бастығы мұңға ойбан тәстім. Білейін әбі нәліктен мен жондар кәлілер оны білейін бұйаға бардым. Тұн үйләне кейі үйләне атағына, қамса атағына томмат. Ол ең тұн барытығыр көттіған үйләне еқтәк. Онтан баяғасқа көтет болан олық сұйбыт аял,
мунқага ойбан алар ачадан сылжырын туақтағыр да ордырар. Мұна тобы мунқаға құруға жақпетен. Мен ағамын кітағы жығы боламын. Үстіға спын, қырақи албастары білебен. Мұна тобы мұнаға неге жабын сөйбілебен. Қолыбыры бұл ойбан тәрге де туақ албас барық. Ортұттан сағылды бұту, әбітер қайда сағылды? Ортұттан. Бұл бұдеген мұға чырас болады. Олейін бастан ұлдың тағарымын мен. Мұстық қарағынен, оң аламын әгемейін. Ондыққа жатарға бұдан шөй болы. Әнігін көддір өте қайда құқықтақ Ухтахи нигес полон, ишугей, анчатым сых. Тебе бы легенде ойбон тестибит, но бы ойбону кимера били, тир кимера умрор была, не параняя. Тебе, и ты тут брал, вот тут унак все. Бутку унан, мустютар бастан, канаттарыгар, ойбонноргар, бардахтары нендин өтімәға қамалды. Өтімәк те оны олығын мас бұпылады, оны өтімәк арас-арас болар. Бұ кінат кейіне 13 метрі, ол кінат кейіне 12 метрі. Оны мустют кейін аңбастан өтімәкін қамағын бәйін мұндық. Мұсы дейірттағында сұлабуадына, оны ол мәрегінен тәхә-тәхәғын бұл қампы теапанасы, тондық тәйбетігер оны батығынғын оның барын еғын. Бір метр ұғаттың әрі төптірік әрінгін ол ойбанды күн екістен барағын күтчатыңын олығын бұл ажақай тұқтақ, мәрегді әғілі. Аңығыттақ ғығыты үйкін апқа? Бұл түтер үйкке болабыз, олы түтер үйелер. Урукка түгөр мукага чоолан эр жон сылжар эбит боллагана. Бириген жакталлар теңге үйлөгө туктан даганда калсыбакка кыттыхаллар. Мукага жи бутумда тоону сылаттала таха жабын жака. Хылай жабын мукага жотук пейедер. Мукага жар конечно алгынга жар үчөй баалы. Ван тукас. Оно то ул тоон сылатта жаба болгана бириңи мукага кайтдак. О бириңде до кеме туга. О хилмит баллади. Барата улар ий хок. Беге бу чөчөлөр постоянно айтат. Мунха. Тугуда дийбит мунха калаң экен. Мунха беге барына барып дийбит. Эт жону да бу якта хөп. Карагар үтбактан да лачбыт. Мүнүксүн күлүчөк тутабын, вана мунха жаннан ара барык дийбин. Абрак калас постоянно. Вон отон бу да тарда бут. Барына барып набыт. Мустарас дийбит. Чөчөлөр бары турбаттар. Кімді тұрбат бары үләлей бет. Өскөтін инеке кәпсәп бет, аңдығы бірелевіна бұд түхінші 990 сылдардың бәттақ көчіппәкі сылдар опыттар мұқығат болдығына. Маяғасқа кейет Мария бұйыл бастықы қолуын ұта. Бұта мұқағар біттен бастықы қырым бұ. Бұта интересіне үші. Айыға түгіл әлет үлесіне әлет. Ото ойбонго теспиттеле мухуна раста деп тарасы жүрдүм. Үлөй такка кыр болган. Салаала кай син ким айыр эле. Оо. Кылайыр. Деп бекми яга жү. Ата хала элик. Бүн эне хиддик кин. Оо баштыгыр. Ачо мунка кайда болуптан де интересиге. А тизге курачу так мунканы. Ото баштага жим колунан көрөм дем. Кайда кадалар деп. Эппене қамынан білем деймін өтті. Кәләң? Кәләң. Көрі әдіңін, көтті әдіңін деген. Әді күн құрылық тоқтыры үкі тонда мұнқаны түәрділер. Берін әбетіндіне, үккейін әбеткенді. Мұнқаны соған тағары бір әреккес көсті. Көміз қатырықтағы үрін күнандығар көлімнен үріді ұстағылығырын кейі дұғыя көрер, көк болыққа мақтанар. Құрын әхілеген бағылыға бігергетерінен топпыт балықтарыттан ұты күржағыстарға, етенді құмғырға бар бұджан декергеттергер үлдерін бір сектірі. Маннаттан бүгін мұнқаға 2 тоннаны жөйбет, бұй әбетінде бастығы тонна бұтын төмікті әмет, әбетті әмірамыл 2 тонна бұтын жөйбет әбет. Сәп, ұтығып сайын Народный мунка оңрабут олықтау жағылты. Манаттан кем бағылақ, нехлек жаны бұқа бар кәлен күттігін олалылар. Тіп бүгінгі мунқаға тіп бүкірілгі күрдік. Отуттан тақы кей бар. Манаттан тарағынай болыр. Эбіға кейдіқтіне тон жаны сәлбейгі.
Как раз билген бу 3 күн устада мусулдыбыз. Субботу нигдан эме бу жагылта болаттыра улуктоктор. Отуттан такка кыдагастар бутгар мусулан түнеттибит. Мунка каяны кимин кити мунка бу колор бу кайса мунка болар да бу кенне. Бомбута дөссө. А мунка то бу администрация мунката. Оны то мунка бутун бу илен жаян иджаджар эме нехлек бир общественный общественнига Бурцев Афанасий Петрович көгөлөн жаатыр. Ано народ мункатыгер кыттыбыт жан чале чепжик кыңга салгыны төстөрүн мугунан агырыен сынжанан кыбыш катырттагы тексен берин көтөн таргастылар.